Ora viva pessoal, ora viva e nhos ser bem vindo a nha canal. Nha nome é Nilton Levy, pa bo ki inda ka subscrito na canal nta convidou antes di continua video a clica na boton subscrever-se, dja bu clica? Ok, nton ativa sininho, dja sta? Ok, nton gosi poi gosto. Dja sta? Dja ka faze tudu kes prosesu? Nu kontinua. Más uma vez li na Novidadi Kriolu nu ta traze nhos MC Tranka Fulha, má des vez un poku diferenti. Un elementu di grupu Os Kwaito Panda, un grupu ki MC Tranka Fulha ta pertense, ou ta pertenseba nes kazu, ben li au públiku ta alega el donu di Tranka Fulha. El ta fla ma el ki é donu di letra y ma dipos des fama MC Tranka Fulha dexa-l di ladu y sa ta kumesa ta fala mal del. Nu sa ta fala nhos di Mastru Prego Prego. Es vídiu ki nu ten mostra nhos li txiga nos atraves di un fan di Mastru. El ta fla ma el tanbe sta mutu tristi ku es akontisimentu pamodi e akunpanha prusesu di MC Tranka Fulha y e ta fla ma Mastru sa ta fala verdadi. Verdadi ou nou, nu ta fika li ta spera risposta di MC Tranka Fulha pa konta si verson di es faktu. Nhos kunpanha vídiu. Kel-li mi ma sto prego prego Sen fala kuzê ki tranka fulha sa ta fala di mi Tanbê sen fala mo ki tranka fulha surji É kel-li Tranka fulha surji através di mi Tranka fulha é di meu Tudu algen sabe na zona li ma tranka fulha é di meu N tinha kel son N sa ben kantaba Tranka fulha Komu nu da uma tropa N da-u el Bu fla ku mo ta ranja biti Pa N da-u Tranka fulha pa bu koru Bu koru nu faze-l mi ku mas un nha koreu Ki bo nen letra bu ka ten N da-u letra Rotxu ku trotxu N da-u Fladu ma sa ta dadu N da-u Tranka fulha N da-u Bo ka ten letra nha manu Dipos bu sai pa kosta ba grava Remedi kornu bu ben Nu faze-l vídiu Nu pô na youtube Tudu trankilu Kantu Kantu son spiga bu panha kel fama Bu skese di mi Bu skese di tudu kou ki nu bai Ki nu divulga son Sukupira, platô Tudu kou ki nu kanta Sen nun tiston Gosi ki dju subi Ki dinheru sa ta entra Dju pun pa la Bu asina kontratu ku DNA Produson N obi fladu ma e perguntau Si bo é bo so Ou si bu ten otu algen ki ta senta ku bo Bu fla ma é bo so. Abo si mi kuza é mi ku bo si tudu kuza é mi ku bo ki luta duranti txeu tenpu ta obi txeu dizaforu ta aguenta tudu bronka bu ta sina kontratu bo so bu ta dexa-m pa tras ne tranka fulha é di meu si oji bu sta la riba mi ki tene-u la nha tropa. Bon mastru pregu pregu ta fla ma e teni novidadi pa sai y e ta ben surprendi tranka fulha y nu sta kuriozu mesmu pa sabi kual é es novidadi ki mastru ta ben trazi. Nhos kontinua ta oi vídiu. N teni prova ma tranka fulha di meu N ta publika-l bu ta panha mo N ta kaba ku tudu fama ki bu teni nha tropa Ki manda na kel vídiu ramedi ko na nha pasu Tudu algen ta fla-m tudu algen ta fla Tudu algen ta fla ma manti fake ku mi Bu larga tudu bu tropa ku tini pamodi fama Ki luta kel ami ku bo Si bu asina kontratu Bu ta poba nha nomi Bu ta bu ta txoma-mi bu ta flaba mi Ma bu sta asina kontratu Kel-la bu ka faze Bu ta panha tudu xou bo so Bu ka ta fla nada Txiga bu ta fla rapaz Ma ta txoma-m ma ta fla-m Ma mi N ka ta bai Ma mi N sta la fora Munti noi txeu Kel-la pa ken Aguenta e kuza brutu pa N tra pa N lonba-u Ku xiburu ta bai ta ben nha tra. Nunka fladu ma pomba ta bua gatu ta kasa. Bu mama bu bua manti kuza pa bo brutu ki N tra. Vida N faze so pamodi koxi koxi bu sa ta da di mi ki mintira. Bo ka bali bo bali bo kuze ku ten N ta roleta bu kanta bu ten fala kela di mi. Deni kuza brutu pa mi ntra deni prova N ta publika na facebook. N ta kaba ku tudu fama, tudu basofria ki bu tene. Nhos partilha kel vídiu li sima nhos pode. Nhos partilha-l, komenta kual é des vídiu li, si N sta sértu ô nau. É kel-la ki N ten pa fla nhos. N tene kuza brutu pa mi ntra já já, nhos fika ligadu. Bon pessoal, dipôs di akonpanha vídiu, nu ta konvida nhos a dexa nhos opinion na kumentáriu. Nhos kumenta, nhos fla kuzê ki nhos atxa di u ki Mastru fla i si fosi nhos na lugar di tranka fulha, kuzê ki nhos ta fazeba, ok? Nton, di nha parti tudu. One love. Tranka, tranka fulha, tranka, tranka, tranka fulha, tranka, tranka, tranka fulha, tranka fulha, tranka.